Bormar mazé amir sáb ókkol tobligor ham goittó. Óde óde eçé morkos dóri félaiyé. Morkos yían fai Arkan foórai félaiyé. Morkos no goittó hoiddé no, dinor hamó goró, dec faibar bebosta yó goró. Sodori bebosta yó goró, dec loibolla ekkán bebosta goró. Ulamaye keram ókkol mosóitor mehrab fai, modarasar mazé sit fai, Arkan foórai félaiyé. Arkanor honó nam zikir nái. Zargánte modarasa zeto dhoóñr gorí fare, zeto cúndor gorí fare. Modarasa no goittó hoiddé no, Arkanoré no foóraito hoiddé, Arkan yían búli félaiyós dé óile. Muúmikka zodi 10 bosór, 5 bosóror bútore, 30 bosóror bútore Arkan yían no fos dé óile, Ruáingga koumor nam duniyaittú miti zaiboi ya. Loi zargói dé no né? Keneda, Ostréliya, Amerika, loi zargói. Loi zadde manúic unoré hon zagat rakér, keéne rakér, keéne solér? Ónora beggúnottú zana asé. Bormar mazé ze ze ham goittó, te hamot lagi giyé goi. Beinna óile saiyó na, doo loi, hañsi loi, fóñra loi, neéle de lain dóri, ki goríbolla? Geramot ze ham goríbolla. Zará ham goittó Bormat, te ham dóri félaiyé, duan goittó dite duan dóri félaiyé. Tobligor ham goittó dite toblig dóri félaiyé. Talimor ham goittó de ulamaye keram ókkol mosóit modarasa dóri félaiyé. Mastor ókkole prabit dóri félaiyé. Arkan hone loibo? Añárar zibon, añárar nati futir zibon, añárar uçédde nosolor zibon, endilla gulamiyotot zaiboi de né, kempot zaiboi de né? Allah añára beggúnoré nizor decór rait loi zaibolla, beggúnoré ekmot ói sinta báfana goríbolla toufik nosib formók. Uggúa koum, uggúa manúic duniyair mazé zibon goitté, cántir zibon, izzotor zibon, oinno duniyair maincé zeilla gorér, oinno decór maincé zeilla gorér, tinnán cis manúic íbattú dorhar. Ek lombóror mazé din, dui lombóror mazé dec, tin lombóror mazé uggúa koum mili táka, ettefakul koum. Ekkánottú ekkán dorhar. Hóde din kiyá lager? Zai mari loi félaiyum de na, loi no faribí. Beggúnorottú uggúa kadere mutolok asé. Híbaye tuáñre dec sáraiyé diyó ene no, dec dibo diyó ene no. Añárattú dec sáriya foijjé de yián ki ene ene agiyé goi de né no? Ede yaró 100 bosór agottú dec edi diya fore de, endilla kessú bebosta, endilla kessú pozicon, endilla kessú moukef boni boni aiccé. Añára no banaileyó sorkare banaiyé. Ek lombóror mazé elómor zibá niki rasta accíl íba bon gorí félaiyé. Ki banaitó saiyé de? Añdá banaitó saiyé. Ditiyo lombóror mazé oinno debelop óiye de decóttu honó manúic goliyóre Ruáinggare kessú nolej, buddí, siyasot dibálla honó manúic golitó no de. Ki banai félaiyé de? Nofang banai félaiyé. Ruáinggare honó báca, Ingilíc hoó, Bormís hoó, Arobi hoó, cíkito no de. Ki banai félaiyé de? Buk banai félaiyé. Fonná foitto no di, añdá banai félaiyé. Baáror honó digiri ola, doktor wagaira ókkol goríyore, duát ókkol goríyore, goríballa mouka no de. Nofang banai félaiyé. Honó báca cíkito no de, buk banai félaiyé. Zibá nofang ó, buk ó, añdá yó, e tinnán musibot, e tinnán ruk zar bútore asé, íbar sombonde Allah ki hoór? Alif lam mim onora foittá duwa, summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Allah hoódde añdá, nofang, buk. Endilla uggúa zodi manúic bifotor mazé foille, honikka zulum gorédde óile, manúic íba zalemor zulumottú basibálla honó foddoti asé né? Honó bebosta óibo né? Noóibo. Suk tákito honó boitta kussá mussí di soge sai rasta bái duñr di faittó. Rasta bái duñr dibálla rasta no dekér, suk nái. Zodi buk no óito, keskesai faittó, honíkkare dhahai faittó. Awaz di dhoóñr gorí keskesaile bicí bifotor mazé foijjé, en tháriyoré manúic ókkol uzaitó, taré súrai loitó. Awaz nái, buk. Yárfore no fang. Homaz hom han tákile acefacé honó honíkka mater né, lorer sorer né, íkka uggúa manúic zaf di fare. Zaf dile one ite duñri dari aiyóre ki keén óiye de uggúa hotábattára hoitó. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Manúic íba añdáiyo, no fangó, buk, فهم لا يرجعون، أي لا يرجعون من العذاب. Azabottú bek aitó sailé, yían bad di, yíanottú raháyi loiyóre, bek aitó sailé honótte ai no faribó. Añárar uggúa endilla koum banaibálla tará bebosta loiyé, añára dóde beggún zalor mazé bazi giyé goi. Bazi lasottú ki óiye, añára añdáiyo, no fangó, bukó, maille añdá de, dáibolla rasta nái. Maille keskesaibólla, duniyaré buzáibolla báca nái. Ruáingga hotá ki buzér né te? Ó bazi añáre maredde. No buzé. Ei tinnán bifodor harone aziya zulumottún raháyi óibolla honó bebosta nái. Aijjó añára zulumot, Arkanot asé de iín, ehóno zulumot. Kemfot asé de iín, ítara arek ocánti. Baáire asé de iín arek ocánti. Zará oinno decór mazé giyé goi, gulami gorédde. Onor fua zibá onolla mace 30,000 tiar dóre tiañ der. Íte siyaror mazé tibil muntu loi tiañ hamadde noó íba, íte han lagai di, matá lagai di gorédde, gulami gorí tiañ hamai tuáñlla fathádde. Arek decór mazé zai, tuñí kuthá háthir malek óiyo. Uggúa gulam, kissú tiañ foicá ekkán bildik mainde, hondin hárile fole hoi no fare. Añárar uore bebosta iín boinna accíl, añárar koum añdá accíl, añárar koum nofang accíl, añárar koum buk accíl. Alhamdulillah, eddurot nái. Ekkán din, arekkán dec, areggúa koum. Ei tinnán jinis lagibó. Iín aññí façáiyoré hoiddé noó. Kitabor hotá, zará siyasotdan ókkol, ulamaye keram ókkolor bútore siyasotdan ókkol siyasot gorí nizor koumoré azadi loi diyé, ítara yar 100, 200 bosór age hoiyé dé hotá, onorar muntu háziri didde. Din no tákile loiya dec Allah dóngco gorí félaiye. Agor ummot ókkolor góthona onora fúinno táibo, koume Lut, koume Nuh, Allah pake fanít tuán di maijjé. Koume Lutoré zomin yían uldhai di maijjé, din no accíl dé. Koume Feraun, ítararé fanít dhufai maijjé. Ki no accíl dé? Dec no accíl dé no? Decór hókumot data, cókti no accíl dé no? أنا ربكم الأعلى hoillé tor Feraun. Ki no accíl dé? Ekmatro din hoó de yían no accíl. Din no tákile dec no fa. Din asé, ítattún koumiyot nái, ezzon ezzonor maa báinor mazé ettefak nái, tará tará hoziya dibo dóre ducmonor mazóttu át golai dibo, nak golai dibo. Iín beggún asé, dec no tákileyó manúic íba eilla rifuzi boni táka foré, rifuzi bone de re arek decót, arek zonor decót tuáñttu kessú goríbar nái. Terfalor sáni zibon gora foribó. Ehón din thíke raká, dec thíke raká, koum thíke raká, itaráre baki raká, baki rakíyoré koumoré dhevelop gorá, dinoré dhevelop gorá, decót tákiyoré decóre dhevelop gorá, íin uggúa uggúa alok alok part. Ínolla bout lamba cómoi fonná fora foré. Dec sóolite hon hon partor manúic lage, din sóolite hozatiyo manúic lage, ítarattú ki ki sifot táa foribó, gun giyan táa foribó, koumor bútore ettefak rakíte endilla hodún manúic lagibó, taráttu hon hon sifot gun giyan táka foribó, íin kitafor mazé bortoman zugot bistarito lekí félaiye. Añáráttu yar tinnán hoóidde ekkán honó asé né? Din asé né? Hoó kiyá, mosóitor none waz goródde din, mosóit asé de din nái. Nomás asé de din nái. Ruza asé de din nái. Hodin none din? No. Híinoré zani gorónor nam din de. Mon zokká gorónor nam din no. Nomás. Nomásor rukún hoówan, ecáror nomás zará foijjé, taráttu háziri loileyó cómboboto waásor mojolisttu zaibói. Tálla háziri no loiddé. Hotá hár hoiyúm. E bosór zibá tuñí ruza raikkó, goto bosór hoddíri? Ruzar mazé hoówan foros, ehón fusár loile hoibar nái. Ekkán jinis añáráttu dine fañsbar asé de, yián óilde nomás. Islamor edún ze ahkam, Islamor edún ze kanun, aññí ki zani, aññí musolman hoiddé añár bos 50 de 60 bosór óiye, Kuran no cúddo gorí fori no fari, guñça Kuranor hotá bad do, sairgúa sura attú cúddo no, guñça sairgúa sura hotá bad do, bismillah cúddo no, aññí yó musolman. مسلمانی بود گردن نهادن، عنان خود به دست خواجه دادن. Musolmani mani Allar muntu holla zukai don, Allah zeén goittó hoiyé eén gorón, Allah tuáñre ikra foittó hoiyé, tuñí no foró, aññí no fori, aññí hon musolman óile mar, añáttu uggúa sura cúddo no, inor mani buzá, motolob buzá, inore duniyair mazé abar prosar gorá, ín lamba hotá, añár bútore Islam fit no óile, añár bútore Islam no tákile, aññí manúicoré dawot dir hoilé, añáttu elóm nái, aññí maincóre talim dir hoilé,